por si hubiera alguien, que no lo hay porque no se oye nada y nadie contesta, os quiero decir a la hipotética persona que esté dentro que mañana vendré a la misma hora y abriré la cerradura. Si no, pensad que mañana vendré a la misma hora y abriré la puerta. Bueno, pues como podéis comprobar, no vive nadie. ¿Y qué os pensáis que hice al día siguiente? Pues claro, comprar la cerradura y las brocas especiales. Y acto seguido, allá que vamos a abrirla. Pero... Hola. Bueno, como no hay nadie, vamos a abrir la cerradura. ¿Aquí? ¡Y sorpresa! A ver, llevo 3 días llamando.